Siapa yang tak kenal dengan sosok perwira Kopassus Teddy Indrawijaya? Perwira gagah berbaret merah hampir selalu terlihat di sisi Menteri Pertahanan Prabowo Subianto dalam setiap kegiatan resmi Kementerian Pertahanan. Perwira itu dengan sigap dan cakap membantu keperluan Menhan. Lama tak terdengar kabarnya, ternyata beliau sudah naik pangkat. Melansir dari Instagram @windrasanurteddyindrawijaya, saat ini ternyata sudah berpangkat Mayor TNI. Terlihat dalam foto yang diunggah bahwa beliau sudah menggunakan pangkat satu bunga melati emas di pundaknya. Penasaran dengan perjalanan karirnya? Langsung saja simak ulasan berikut ini. Mayor TNI Teddy Indrawijaya merupakan lulusan Akademi Militer 2011 dan salah satu perwira brilian yang dimiliki Satuan Elit Kopassus. Beliau sebelumnya dikenal sebagai Asisten Ajudan Presiden Joko Widodo pada tahun 2019. Usai bertugas di istana, beliau melanjutkan pendidikan militer di Amerika Serikat. Setelah kembali di tanah air, beliau dipercaya menjadi ajudan Menhan. Pak Teddy bukan prajurit sembarangan. Prajurit pasukan elit baret merah ini berhasil meraih Top Ranger ketika mengikuti pendidikan militer di Amerika Serikat. Itu artinya beliau menjadi salah satu perwira TNI Angkatan Darat yang berhasil meraih kualifikasi pasukan elit Angkatan Darat Amerika Serikat atau US Army sekaligus menjadi lulusan terbaik. Berdasarkan laman TNI, beliau juga disebut menyabet 3 penghargaan sekaligus. Untuk diketahui, Ranger School merupakan program sekolah pasukan paling elit di Angkatan Darat Amerika Serikat untuk menghasilkan lulusan US Army Ranger bagi resimen Ranger ke-75. Pendidikan itu diikuti oleh tentara yang telah terpilih paling fit, baik secara fisik dan mental. Untuk persentase kelulusan sekolah selama ini berkisar 20-25% dari seluruh jumlah siswa pada periode pendidikan tersebut. Standar pendidikan Ranger School tak main-main. Sekolah ini menerapkan metode sistem gugur setiap hari pada setiap event tes serta persyaratan standar kelulusan yang tinggi. Hanya mereka yang tangguh yang berhasil lulus.